Чӑваш наци конгресӗ кӑҫал ҫулталӑкӗпех республика, ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче пурӑнакан йӑхташӑмӑрсен туслӑхне ҫирӗплетме, чӑвашлӑха упраса аталантарма ҫул ҫӳревсемпе тӗлпулусем ирттерме палӑртнӑ. Ҫак кунсенче конгресс хастарӗсем Питӗр тӑрӑхӗнчи чӑвашсем патне ҫитсе килчӗҫ. Вӗсемпе Татьяна Раевская корреспондентпа Андрей Шоклев оператор сире малалла паллаштараҫҫӗ. Ой, ляли, гости дорогие, ой, вы ж у меня, ой, вы ж у меня не пили, не ели. Ой, ляли, ой, ляли, не пили, не ели. Иккӗмӗш кун та ҫапла ҫӑкӑр-тӑварпа кӗтсе илчӗҫ Питӗр тӑрӑхӗнчи чӑвашсем аякран килнӗ хӑнасене. Хула варринче вырнаҫнӑ халӑх туслӑхӗн ҫурчӗн ертӳҫи Владимир Михайленко Чӑваш Енре пурӑнакансемпе малашне унчченхинчен те тачӑрах ҫыхӑнса ӗҫлессе шаннине палӑртрӗ. Ҫавна май Питӗрти туслӑх ҫурчӗпе Чӑваш наци конгресӗ килӗшӳ алӑ пусса ҫирӗплетрӗҫ. Это соглашение позволяет нам Ҫак килӗшӳ пире малашне те пӗрле, пӗрне-пӗри пулӑшса ӗҫлеме хистет. Пӗр-пӗринчен вӗренсе тӗлпулусем ирттерме май парать, ҫулсене уҫса пырать. Палӑртса хунӑ ӗҫсене вара чӑннипех те чылай. 17-мӗш ҫулта эпир тӗрлӗ халӑх пӗрлешӗвӗсемпе 17 килӗшӳ алӑ пусрӑмӑр. Хальхинче Чӑваш наци конгресӗпе. Регионсем хушшинче килӗшӳ вӑл питӗ пӗлтерӗшлӗ. Хыҫҫӑнах халӑх туслӑхӗн ҫуртӗнче чӑваш культурипе паллаштаракан интерактивлӑ музей уҫӑлчӗ. Пӳлӗмӗ пысӑках мар пулин те мӗн кирли пӗтӗмпех пур. Ал ӗҫӗсемпе ӗҫ хатӗрӗсем те, савӑт-сапапа чӑваш тумӗ, эрешӗ те вырӑн тупнӑ кунта. Интерактивлӑ тесе асӑннӑ музей кӗтесне ахальтен каламан. Пӗр вырӑнта тӑмӗҫ ҫак тупрасем. Вӗсене пӗтӗмпех Ленинград облаҫӗнче вырнаҫнӑ шкулсемпе вӗрентӳ учрежденисене ҫитерсе чӑваш халӑх культурипе, ун йӑли-йӗркипе ҫитӗнекен ӑрӑва паллаштарма палӑртнӑ. Чӑтаймарӗ ҫамрӑк каччӑ, шыв ыйтмасӑр сар хӗвел. Питӗр тӑрӑхӗнче чӑннипех те пултаруллӑ та хастар чӑваш чылай. Вӗсенчен пӗри Йӗпреҫ районӗнче кун ҫути курнӑ Александр Федоров ӳнерҫӗ. Унӑн «Пӗр ывӑҫ ҫӗр» ятлӑ куравӗ шӑпах ҫак кунсенче ӗҫлесе кайрӗ. Халӑхсен наци пуянлӑхӗ Раҫҫей пуянлӑхӗ проектпа ҫыхӑннӑ тӗлпулӑва 12 районтан пуҫтарӑннӑ йӑхташӑмӑрсем хутшӑнчӗҫ. Чӑвашсем ҫеҫ мар, кунта Питӗр тӑрӑхӗнче тӗпленнӗ Коми, Мари, Поляк тата ытти халӑх ҫыннисем те килсе ҫитрӗҫ. Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ Николай Угаслов ҫавра сӗтеле хутшӑнакансене конгресӗн ӗҫӗ-хӗлӗ пирки тӗплӗн каласа пачӗ. Халӑхсен наци пуянлӑхӗ Раҫҫей пуянлӑхӗ проект Раҫҫей Президенчӗн Владимир Путинӑн грантне тивӗҫни уйрӑмах пысӑк ҫитӗнӳ терӗ вӑл. Хамӑрӑн проекта вырӑсла «Национальное достояние народов, это достояние России» ҫавӑн пек проектпа малалла ӗҫлесе пыратпӑр. Старт уже панӑ, марафон пырать. Пирӗн хамӑрӑн культурӑна малалла ҫӗклентерсе пырса, йӑласене тытса пырса тата хамӑрӑн чӗлхене манма памалла мар. Марафон пуҫланчӗ те ӗнтӗ. Ун вӑхӑтӗнче ҫулталӑкӗпех Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсем ентешсем йышлӑ пурӑнакан регионсемпе хуласене ҫитсе килме палӑртнӑ. Питӗр хулинче пӗрремӗш тӗлпулу иртрӗ пулсан малалла Тюмень, Пушкӑрт, Саратовпа Пенза, ҫавӑн пекех Крым Республики кӗтет. Чӑваш делегацийӗ тӑван ҫӗршывран килни вӑл пире хавхалантарса ярать. Чӑваш ҫыннисене, Питӗрте пурӑнакансене килте пулнӑ пек туйӑнсах кать. Вӑл, конечно, питӗ лайӑх, кӑмӑла уҫӑлтарать, аталантарать малалла, хавхалантарать. Ҫакӑн пек грантсем илсе килни пирӗн уже ҫамрӑксем питӗ интересленсе карӗҫ, хӑйсем те грантсем ҫырасшӑн. Ҫакӑн пек пӗрле, чӑвашсене пӗрле пуҫтарса хӑйпе кашни регионсене ҫӳресен питӗ лайӑх пулать, мӗншӗн тесен регионсенчи ӗҫсене пӑхса эпир хамӑр валли мӗн лайӑххине суйласа илме пултаратпӑр. Пирӗн лайӑххисене вӗсене пама пултаратпӑр. Ҫавӑнпа вӑл Николай Федорович калашле питӗ лайӑх пуласлӑх вӑл туслӑхра. Гала-концерт пуҫланиччен вӑхӑт пур-ха апла пулсан чӑваш ахах мерченӗн аваллӑхне упраса ӑна малалла аталантарса пыракан ӑстаҫӑсен ӗҫӗсемпе паллашма пулать. Кунта тӑратнӑ ал ӗҫӗсен куравӗсене пӑхса тепӗр хут кашниех киленме пултарчӗ. Пуҫтарӑннисем тӑван халӑх историне, ун кун-ҫулне тӗрӗ урлӑ, тум урлӑ упраса хӑварма тӑрӑшаҫҫӗ. Ылтӑн-кӗмӗлрен те хаклӑрах пулнине пӗлтереҫҫӗ. Чунра сӑмахпа каласа пӗтермелле мар, хавхалану, савӑнӑҫ. Ҫак уяв вӑл пӗтӗм чӑваш халӑхӗшӗн. Памасӑр, вышкайсӑр пысӑк ҫӗнтерӳ, питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ ӗҫ-хӗл. Чӑваш наци конгресӗ тӑрӑшнипе чӑвашсем пирки ӗнтӗ тӗнчере таҫта та таҫта та пӗлеҫҫӗ. Хамӑр чӑваш ҫӗршывӗнче кӑна мар, чӑвашсем пурӑнаҫҫӗ нумай-нумай вырӑнта. Ӑҫта чӑваш пурӑнать, унта чӑваш тӗнчи. Ӑҫта чӑваш тӗнчи, унта ҫиҫет чӑваш ӑс-хакӑлӗн ӗнчи. Кашни утӑмра сӑвӑсем ҫуралаҫҫӗ. Кунта килнӗренпе виҫ-тӑват сӑвӑ та ҫыртӑм ӗнтӗ. Тӑвансене куратӑп, чӑвашсене. Халиччен курман ҫынсем те чӑваш тесенех вӑл пароль пек пырса ыталаҫҫӗ, чуптӑваҫҫӗ. Эпир килнӗшӗн хавхаланаҫҫӗ. Пӗрле юрӑсем юрлатпӑр, ташлатпӑр, савӑнатпӑр. Питӗрте иртнӗ 2 кун пирӗн тӑрӑхран ҫул ҫӳреве тухнисемшӗн те, тӗрлӗ регионсенчен килсе ҫитнӗ ентешсемшӗн те, ытти наци ҫыннисемшӗн те нумайлӑха асра юласси пӗрре те иккӗлентермест. Уяв программине Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗнчен килнӗ юрӑ-ташӑ ӑстисем, ҫав шутра пирӗн тӑрӑхри пултарулӑх коллективӗпе уйрӑм солистсем илем кӗртрӗҫ. Алла-аллӑн тытӑнса, карталанса тӑрса чӑваш юррисене юрласа ташӑ ҫеммипе киленсе хӑйне кашниех телейлӗ туйрӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.